Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ Klei Aê Diê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, wah lač akâo mnơ̆ng čiăng jing akŏ klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei, mñă kơ drei brei hdơr nanao kơ ayŏng amai adei drei hlăm klei wah lač, kyua klei anăn bi êdah klei Khua Yang khăp hdĭp nanao hlăm klei hdĭp drei. Klei hriăm mă mơ̆ng êlan Klei Aê Diê Blŭ Y-Mathiơ 6:11. Brei kơ hmei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă bi djăp kơ grăp hruê. Klei êmuh ksiêm mĭn: Khua Yang Yêsu mtô drei si brei ngă kơ mnơ̆ng čiăng hlăm klei hdĭp grăp hruê? Si ngă klei anei jing yuôm snăk? Hŏng si êlan drei čiăng mâo mnơ̆ng yua hlăm klei hdĭp drei? Ya klei mñă kơ drei mơ̆ng klei wah lač anei? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei Khua Yang Yêsu mtô kơ klei wah lač brei ƀuh amâo djŏ jing soh wê ôh tơdah kwưh akâo mnơ̆ng čiăng kơ klei hdĭp kđeh. Mnơ̆ng ƀơ̆ng huă amâo djŏ knŏng lač kơ mnơ̆ng ƀơ̆ng ôh, ƀiădah čiăng lač kluôm kơ jih jang mnơ̆ng čiăng kơ klei hdĭp kđeh msĕ si mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, klei suaih asei mlei, bruă knuă. Leh anăn tơdah drei wah lač brei kơ hmei, čiăng lač drei thâo săng kơ Khua Yang yơh jing phŭn brei kơ drei djăp mta mnơ̆ng čiăng hlăm klei hdĭp. Phung anak ƀuôn sang Aê Diê brei kriăng mă bruă čiăng dưi mâo djăp mnơ̆ng yua kơ drei pô leh anăn kơ gŏ sang. Ƀiădah brei thâo săng djăp mta mnơ̆ng drei mâo kbiă hriê mơ̆ng Aê Diê sơăi, amâo djŏ ôh kyua mơ̆ng klei drei gĭr ktĭr. Phung ƀuôn sang Israel êjai dôk hlăm kdrăn tač, grăp hruê ăt duñ kpŭng mana hŏng klei suăi čiăng mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng. Kpŭng mana kbiă hriê mơ̆ng Aê Diê brei kơ diñu, ƀiădah klei diñu gĭr jing mă tŭ mnơ̆ng ƀơ̆ng Aê Diê brei leh kơ diñu. Hruê anei, tơdah Aê Diê amâo brei ôh hruê mmông, klei myun, klei dưi, klei suaih asei mlei, snăn ya klei drei dưi mă tŭ mơ̆ng klei drei gĭr ktĭr? Klei thâo săng anei atăt drei kơ pă mta knhuah hdĭp yuôm. Tal sa, thâo hdơr knga kơ Aê Diê kơ jih jang mnơ̆ng drei mâo leh anăn amâo mgao ôh. Tal dua, mơak mơai hŏng ya mta mnơ̆ng drei mâo leh anăn amâo klei hêñ ôh. Tal tlâo, đăo knang kơ klei Aê Diê thiê brei amâo djŏ ôh brei drei jing mnuih alah, lui phưi bruă knuă. Tal pă, amâo duah ƀơ̆ng hŏng mta bruă amâo mâo bi mơak kơ Aê Diê ôh. Klei wah lač Khua Yang mtô, akâo kơ Aê Diê brei kơ drei mnơ̆ng yua djăp kơ hruê anei. Boh blŭ anei bi êdah klei ngă nanao mđruĕ mđrông, grăp hruê đăo knang kơ Aê Diê. Êjai dôk hlăm klei kƀah knap, drei akâo nanao kơ Khua Yang čiêm rông drei. Ƀiădah hlăk djăp leh mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, djăp leh čhum ao čŭt hơô, adôk dŭm čô mnuih grăp hruê kwưh akâo sĭt kơ Aê Diê hŏng klei luă gŭ: Ơ Khua Yang, akâo kơ Ih brei kơ kâo djăp mnơ̆ng yua kơ hruê anei. Klei kwưh akâo kơ Aê Diê brei djăp mnơ̆ng yua kơ klei hdĭp hlăm kđeh jing yuôm hĭn mơh tơ pô wah lač akâo kơ Aê Diê brei djăp mnơ̆ng yua kơ hmei, amâo djŏ knŏng kơ kâo ôh. Drei amâo wah lač knŏng kơ drei pô leh anăn kơ gŏ sang drei pô ôh, đăm wơr bĭt ôh phung ayŏng amai adei drei mkăn. Snăn grăp blư̆ wah lač akâo kơ Aê Diê thiê brei djăp mnơ̆ng yua kơ drei, drei ăt kăp kah mbha mơh prăk kăk, mnơ̆ng ƀơ̆ng, hruê mmông, mđing hmư̆ klei ayŏng amai adei drei bi êdah leh anăn bi đru hlăm klei hriăm hră mơar, hlăm bruă mă. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, si ngă drei dôk kwưh akâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă djăp kơ grăp hruê amâodah akâo djăp mta mnơ̆ng drei čiăng? Snăn drei mđrăm mbĭt wah lač. Ơ Khua Yang, bi mni kơ Khua Yang kyua klei jăk leh anăn klei sĭt suôr Ih mbĭt hŏng klei Ih kiă kriê răng mgang kâo leh anăn gŏ sang kâo. Akâo kơ Aê Diê yua kâo čiăng bi êdah klei khăp Ih kơ phung kƀah knap Ih dưm giăm kâo. Amen. Aê Diê brei djăp grăp hruê, čiăng kâo thâo hdơr knga bi mni Ama, čiăng hưn klei khăp Khua Yang wĭt kơ Khua Yang lu mnuih jĕ kbưi. Klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei. Čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hlue ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.